Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bergabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi, oh, ado ka sini ya? Bukik Kumayan, Kabupaten Sijunjuang. Dan mudah-mudahan ado kajaran bisa menghibur dunsanak yang sedang menonton adegan Mak Bangkeh. Dan semoga dunsanak menonton adegan Mak Bangkeh sedang berado dalam keadaan sehat-sehat walafiat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Dari Padang. Induak juragan, Bintang. OB Bintang. Ah, ko juragan. Dia dicaliak kawan-kawan kito nan sahobi basamo. Oh, taranak yo. Pak, Pak. Ah, sini sikit lah. Ki, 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 sikit dong, eh. Kurang lah. Tu ke, Mak, tu, eh. Apa lah? Aku, Mak, Mak. Up, ma, hampir ka tuntang, ya. Samo. Ah, ko kendaraan beliau. Dari Kota Padang. Samo ketua Porbi kito, nah, rombongan, nah, ko adiak beliau. Ya. Ah, ko masih rombongan kito juo dari Padang. Kopral anak Panta. Ko Pak Kopral. Anak Panta. Panta. Anak Panta, ya. Ah, yo. Ah, bak kecek urang. Baa namonyo tu? Baburu kito ka Silili. Lupak taranak, bukak taranak duo tigo. Kito baburu basanang ati. Ah, bamasa muko dak ado karajo, ya. Ah, dak paguno masa muko dah. Ah, lari dulu. Ma nan takuik dek sembah kamera Mak Bangkeh nak ketua. Dah nak lari. Ah, ko rombongan kito dari Padang. Bintang, Bintang B. Bintang B. B Bintang. B Bintang, ya. Komando ya. Coba kok beda merek anjiang ciek ko. Hah? Yo, bayan tu, ya. Anjiang baliak lo. Ih, lapeh ka ujuang sadonyo. Taruih ka ujuang! Hai, taruih ka puncak, kuro. Hai! Taruih ka puncak. Iyo, katua gadang kito, katua Porbi Sumbar. Ha, lo baburu. Talang indak, sariak pun tidak, sadang lah elok kampaian, gadang indak, ketek pun indak, sadang elok ka dipakaian, taranak awak mamandang lah sanang, kunun lah urang nyo nan punyo ai. Kok buliah pintak nan nyo pinto, kalau kandak lai ka buliah pintak Mak Bangke lai ka balaku, bia Mak Bangke nan mangabek, bia Mak Bangke nan mambawo, taranak rupo iko ai. Sayang nan punyo urang kayo ai. Ai, bato, bato! Undai, undai mati den. Udah ni siko bako ya, Pak Kopral ya. Ah, ndak awak bakaja lah, taranak. Yo tu, Ketua. Yo. Bakaja ndak awak lai. Yo. Yo. Yo, yo, Pak Bupati. Mudah-mudahan bakaja taranak awak lai. Eh, kubuang lambek bana lah. Bagak. Tambek situ. Ah, tu lai tu. Oi, luruih, luruih lah tu. Oi, luruih nyo Kopral, luruih. Baliak kujo, Yung. Ah, luruih, kato luruih. Ah, tu napek namo nyo, mungkin kecil nah. Eh, kene. Kajaran. Kajaran ateh kan. Kajaran tu. Rawang-rawang. Nih, lurihnyo di ateh, eh. Nih, lurihnyo ka ateh. Hoi, hoi, hoi. Hoi. Hai. Hoi. Yo, sanak, mako barakhir pulolah acara baburu sambia bagurau pado sore kini. Seandainyo adegan Mak Bangkeh nangko tidak pado tampeknyo, tolong dimaafkan. Dan diakhiri, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.